Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутатцәа адгылеит Урыстәылеи Ермантәылеи рыбжьара адәыӷба еихамҩа аартра апроект Аԥсны алархәразы Жәлар Реизара иҟанаҵаз ааԥхьара. Абри азы адырра ҟаиҵеит Ҳџьынџьуаа жәларбжьаратәи апарламентбжьаратәи еимадарақәа рзы Аԥсны Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Асҭамыр Лагәуа. Аԥсуа депутатцәа гәыԥҩык абри азҵааразы жәабран 12 инаркны 17-нӡа Москва рыҟазаара иалагӡаны аиԥыларақәа жәпакы мҩаԥыргеит. Асҭамыр Лагәуа агәыӷра ааирԥшит аҭынчреи агәыразреи зҵоу ари аԥшьгамҭа агәыларатәи аҳәынҭқаррақәа азҿлымҳара арҭап ҳәа. Ишәгәалаҳаршәоит, уаанӡа Аԥсны Жәлар Реизара ажәалагала шыҟанаҵахьаз Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думахь еиҟароу азинтә ҭагылазаашьақәа рыла Урыстәылеи Ермантәылеи рыбжьара аихамҩа аартра апроект Аԥсны алархәразы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала ақыҭанхамҩа аусхкаҿы акыр шықәсазтәи иусуразы ақыҭанхамҩа зҽаԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵоуп Едуард Барганџьиа. Бедиа ақыҭа иҟалаз адгьылҳәазара акыр ааха рнаҭеит хҭаацәарак рыҩнқәеи амҩа хадеи. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиеи акапиталтә ргылареи рзы аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрбеи, аҳәынҭқарратә усбарҭа аҟәарахьчара адиректор хада Гәырам Ҳаразиеи, агеологиа, агеодезиеи рыҟәша аиҳабы Адамыр Аҳәбеи ақыҭа иаҭааит иҟоу аҭагылазаашьа аилкааразы. Кристина Озган изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапы ианылҵеит иаарласны ажәалагалақәа аздырхиарц. Бедиа ақыҭан аҭыԥ змоу адгьылҳәазара иахҟьаны ақалақь Тҟәарчали ақыҭақәеи еимаздо амҩа хада ааха ӷәӷәа аиуит. Иахьазы амҩа 35 метра инаскьахьеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, адгьыл иаҵоу ацәаакыра иахылҿиааит ас еиԥш ишьақәгылаз аҭагылазаашьа. Адгьыл ушьапы анықәургылалак, аҳәынҵәа иныҵышьшьы ицоит. Тҟәарчал араион Бедиа ақыҭан адгьылҳәазара аҭыԥ амоуижьҭеи акрааҵуеит. Ажьырныҳәа мзазы иҟаз амш цәгьақәа ари аԥсабара ацәырҵра акыр анырра анаҭеит. Аҭыԥантәи анхацәа изларҳәо ала, актәи амшқәа рзы аԥхасҭа рацәамызҭгьы, аамҭа кьаҿк иалагӡаны уи амҽхак акыр аҽарҭбааит. Иахьазы ари аԥсабара ацәырҵра иахҟьаны ԥшьҭаацәарак рҭагылазаашьа акыр иуадаҩуп. Урҭ рҟынтәи ҩ-ҭаацәарак хыҵакырҭада иаанхеит. Рыҩнқәа рҿы аҟазаара ашәарҭара ду ацуп. Смоуп ҭаацәа, нас абнахь зны сҭаацәа рҿы икаԥсоуп, зны сҭаца лҭаацәа рҿы икаԥсоуп, абас мацара исыман сыкҿоуп. Сыԥшәма, уи дычмазаҩуп, уи сашьа иҿы наган дсыртәеит. Ҳара абра гәылара абна ҳаангылоит, уа ҳаангылоит, абас ҳрылоуп. Ажәқәа зегьы даже аҳәарақәа аԥсра иаҿуп, иабазго, каиааӡа. Ацхыраара ҳәа ҳгәаҟуеит, хыҵакырҭа ҳәа ак ҳауртә еиԥш, иҟоу жәбоит положение, ажәҩа адунеи зегьы ааҳәны аара иаҿуп. Изуа ҳәа акгьы сыздырам, арахь ахәыҷқәа рыцҳасшьоит, садик ахь узышьҭуам, арахь ауаа ҳрылоуп, ишыҟоу жәбоит. Аԥхаса Ахарчлааи ҳареи ҩ-ҭаацәарак ыҟоуп, арахьгьы ҩ-ҭаацәарак ыҟоуп, урҭ нас рыҩны еибгоуп, аха рыдгьыл, амҩа шыҟам ижәбоит, амҩа ыҟац. Ари арыцҳара акыр ирныԥшуеит ақыҭанхацәа зегьы. Ажьырныҳәа 29 рзы ҳҭыхратә гәыԥ адгьылҳәазара ахьыҟалаз аҭыԥ иаҭаахьан. Усҟан иҟаз аҭагылазаашьа уажәтәи аамҭазы акырӡа еиҳахеит. Уи афымцалашара, аӡрыжәтә уҳәа акыр ауадаҩрақәа рызцәырнагеит ақыҭанхаҩцәа. Адгьылҳәазара иахҟьаны амашьынақәа зныҟәаӡом. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, амҩадугьы аиҭашьақәыргылара ауӡом, даҽаџьара ииаумгозар. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган аҟәарахьчара аиҳабы Гәырам Ҳаразиа идылҵеит Бедиеи Тҟәарчали аимадаразы аамҭалатәи амҩа аҟаҵаразы ажәалагалақәа аздырхиарц. Шәара шәгәы иаанагои? Завтра даже можем приступить. Ҳгәы иаанагои, ҳара ишәҳәаша ҳауп, амҩа аҟаҵатәуп, абарҭ, например, абарҭ ауаа абыржәы абысҩа дахьыднахоит. Решение, как за вами будет. Ара ҩыџьа ихҵәаз ауп, урҭ рус шәыӡбозар акәхап. Мы её включим. Дорогу времянку вот к этим двум хозяйствам можно. С дому не вытащить. Если здесь же сами видите, какая ситуация. Нас убас иҟаҳҵап. Тҟәарчал ақалақьи араион ақыҭақәеи еимаздо амҩа хада еиҭашьақәыргылан Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Шьазина Ханагәоуԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ишьақәырӷәӷәоуп 2021 шықәсазтәи атематикатә план. Жәабран 17 рзы имҩаԥысит апрезидиум аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы хы-зҵаарак ықәгылан. Рыхԥагьы шьақәырӷәӷәан. Аилатәара аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара ааиртит академиа апрезидент Зураб Ҷапуа. Амш хәаԥштәахь ииасаанӡа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аковид 19 иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаа Лидиа Чкадуаԥҳаи Ҭемураз Ачықәбеи Тарас Шамбеи. Анаҩсан ииасит амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа рахь. Зураб Ҷапуа иазгәеиҭеит 2019 шықәсазтәи аплан уажәраанӡагьы ишышьақәырӷәӷәатәыз, аха сынтәа апандемиа иахҟьаны иахьанӡа ус ишыҟаз. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҭҳажьуеит адырраҭара, аҭҵаарадырратә дырраҭара, сериақәа ҩба рыла. Ара шәтәоуп аредакторцәа, аредколлегиа алахәылаҩцәа. Ибзиан ижәдыруеит, ари ҳара ҳаусумҭақәа еизызго есышықәсатәи дырраҭароуп. Убри 10-тәи аномер ҭыҵит, зегьы ишәыдсныҳәалоит 2021 шықәсазтәи ҳтематикатә план ашьақәырӷәӷәара. Ашьақәырӷәӷәара, еиҭашәасҳәоит, заа иҟаҵатәыз усын, ус заатәи арыцхә алагьы иҟаҳҵоит. Анаҩс аекономикеи азини ринститут аҿы ҳдиссертациақәа рыхьчеит ҩыџьа аҵарауаа аҿарацәа, убарҭ ирыхьчаз адиссертациақәа рышьақәырӷәӷәара. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы ус еиԥш ахьӡ ҳамоуп, ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа, академиа ҳаҭыр зқәу адоктор. Убри азҵаара алагьы еицырдыруа аӡәы изҵаара ықәгылоуп, апрезидиум алахәылаҩцәа ақәшаҳаҭхозар, иахьа инаркны Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа даҽаӡәы ҳаҭыр зқәу адоктор ҳәа дҳауеит. Атематикатә план ашьақәырӷәӷәарахь ииасаанӡа, уи ашьақәыргылара шьаҭас иамоу, насгьы хықәкқәас иқәнаргыло атәы дазааҭгылеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа академик, амаӡаныҟәгаҩ Валентин Кәаӷәаниа. Аплан ашьақәыргылара иашьақәырҭхеит Аԥсны анаукаҭҵааратә институтқәа ааба имҩаԥыргаз атематикатә ҭҵаарақәа. Урҭ ирылахәын Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҟәшақәа, алабораториақәа уҳәа егьырҭгьы академиа аԥҟаԥҵа инақәыршәаны. Зынӡа 67 тема ыҟоуп, урҭ рахьтә 28 тема ҿыцқәоуп. Анаҩсан апрезидиум алахәылацәа еицҿакны атематикатә план азы рыбжьы рҭеит, иара убри алагьы ишьақәырӷәӷәан. Аҩбатәи азҵаара азинқәеи аекономикеи ринститут аҟынтәи Алхас Баӷбеи Олег Кәарҷиеи ирыхьчаз акандидаттә диссертациа азкын. Уи ахьчаразы иаԥҵан Урыстәылатәи аҵарауаа злахәыз аекспертә комиссиа. Акомиссиа алахәылацәа руаӡәк Хатуна Шаҭиԥа лажәақәа рыла, дара ирықәнагоуп аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ рыхҵара. Апрезидиум алахәылацәа маӡалатәи абжьыҭирала уи еицҿакны иақәшаҳаҭхеит. Иахьа инаркны ҳаҭыр зқәу Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа адоктор ҳәа ахьӡ ихҵоуп апоет, апрозаик, акультуратә усзуҩы Денис Чачхалиа. Уи изы еицҿакны рыбжьы рҭеит апрезидиум аилазаара иалахәыз зегьы. Апрезидиум аилатәара аҟынтәи инарҭбаау анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит адырраҭара академиаҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Акоронавирустә ҿкы азхызгаз рзы анаҩс ргәабзиара аиҭашьақәыргылара акраҵанакуеит. Ҳхәышәтәырҭақәа рҿы иааидкыланы уи азы изыхәҭоу процедурақәак рзыҟамҵозаргьы, рҽазыршәоит ирылшо ала ауаҩы ацхыраара иҭара. Асовет аамҭазы акыр аларҵәара змаз ауаа рацәа аӡ-зыбхьалоз иреиуан акурортологиа анаукаҭҵааратәи итрадициатәым амедицинеи рцентр. Уаҟа ауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы алшарақәа аԥҵан. Иахьатәи аамҭазы изеиԥшроузеи уаҟа аҭагылазаашьа? Ари азҵаара аҭак аҟаҵаразы ҳҭыхратә гәыԥ акурортологиа ацентр иаҭааит. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Аҳақьымцәа рабжьгарақәа рыла акоронавирустә ҿкы зхызгаз ауаҩы аиҳаракгьы иуадаҩны игәабзиара аиҭашьақәыргылара аҭахуп. Убри аҟнытә ихадоуп есыҽны еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәа рыҟаҵара, аԥсыԥлагаҩагареи абаҩрҵәыреи ирыдҳәалоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳуааԥсыра азҵаауеит акурортологиа ацентр аҿы ахәышәтәра ахысразы алшарақәа ахьынӡаҟоу. Уи адиректор Оҭар Осиа иҳәеит иахьа ацентр ауаа аднакылартә аҭагылазаашьа шамам. Абри реабилитациа ковид зыхьыз рзыҳәан макьана иаҳзыҟаҵаӡом. Макьана акәым, ааигәагьы иаҳзыҟаҵаӡом. Иара иаҭаху амаругақәа ҳамаӡам, иажәуп. Имшо ҳаздырӡом. Аспециалистцәа ҳамаӡам. Ус уаазхәыцыр, имариоушәа убоит, аха ковид зыхьыз еиҳаракгьы ирыԥҳақәа роуп. Убырҭ рзыҳәан реабилитациа аҟаҵара даараӡа ицәгьоуп. Уажәы ҳааццакны, иааганы ара ишьҭаҵаны, еиҳа еицәаҳтәыр ҳәа ҳшәоит. Егьирахь, иара ашьҭаҵарагьы аҭыԥ ҳамаӡам макьана. Ремонт ҟаҵатәуп, егьиуп, аусқәа рацәоуп убри рзыҳәан. Мышкызны иҟалар, ачымазцәа рзыҳәан, изыхьыз рзыҳәан изыҟаҳамҵо иҟаҳҵоит, аха макьана убри рзы алшарақәа ҳамаӡам. Оҭар Осиа иазгәеиҭеит аамҭак азы араҟа ауааԥсыра ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы ишрыдыркылоз, аха уи афинансқәа рзоужьра иацыз ауадаҩрақәа инарымаданы ишаанкылаз. 10 шықәса раҟара ҵуеит, абра убас иҳаӡбеит, игәаҳҭап иҟало ҳәа. 40 раҟара аҭыԥ ҟаҳҵеит. Практика злаҳнарбаз ала ҳаццакцәеит. Ишьҭан ара отдых с лечением ҳәа убас иахьӡын. Инвалидцәа шьҭан, пенсионерцәа шьҭан, Аԥсны иқәынхоқәа. Изгәаԥхаз дҟалеит, изгәамԥхаз дҟалеит. Афатә ыҟан, егьин, физиокабинет аҿы илеины массажқәагьы зегьы ҟарҵон. Шықәсык аҟара иҳаман, нас аԥара аҟамзаара азыҳәан ҳаҟәыҵт, иаҳзыҟамҵеит уаҳа. Аҳмад Кәыџба ихьӡ зху акурортологиеи итрадициатәым амедицинеи рыҭҵаарадырра ацентр аҿы ауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы алшара рзаԥҵара ҳаԥхьаҟатәи аус хадақәа ируакуп, аха уи унадыххыланы иузыҟамҵо усуп, аҽазыҟаҵара аҭахуп ҳәа азгәеиҭеит ацентр адиректор. Реабилитациак ачымазаҩ ихәаратәы иҟоуп, аха иҟаҵатәуп. Иҟаҵатәуп. Иара амаруга угароуп, аҳақьымцәа угароуп, аԥара умазароуп. Убри иахьа абра ҳазегьы абра аус зқәу ҳлатәаны ҳаҿуп. План ҟаҳҵеит, иҟаҳҵаша, иаҭаху, изаҭаху, апрель, маи азыҳәан ҳмазеихоит, убри имазеины иҟаҳҵоит. Нас правительство ахь ҳлеиуеит, дҳарбоит, иаҳҭаху абриоуп, иҟаҳҵарц иаҳҭаху абриоуп, акыр ацхыраара шәзыҟаҵом, егьиума ҳәа убас ҳаицәажәар ҳҭахуп. Акурортологиа ацентр аҿы иҟоуп даҽа уадаҩракгьы, иҳаҩсыз ашықәс аԥҵарамзазы иҟалаз амцакра ахҟьаԥҟьақәа рызҵаара ӡбаӡам. 60 квадратных метров аҟара убас аблра иақәшәеит, ахыбрагьы чеиӡам. Ақәа иӷәӷәаны илеир, алда илеиуеит, апалатақәа рахь, номерқәа рахьгьы. Аха иара убри аныҟалаҵәҟьа, премьер-министр иҿы слеит. Даараӡа ирласны абас жәак мҳәаӡакәа дсыцхрааит. Ираиҳәеит изыхәҭаз, иааит, игәарҭеит, смета ҟарҵеит, зегьы ҟарҵеит, аԥара ыҟаӡам. Иаҳдыруеит, аԥара зыҟам убри азы. Уажәы ҳаԥшуп, агәыӷра сырҭеит, аԥара аҟалеит, иҟаҳҵеит. Ацентр аҿы иахьазы анаука ахырхарҭа ала аусурақәа мҩаԥысуеит, уи аусзуҩцәа аҭҵаарақәа мҩаԥыргоит. Наука ҳасабла иҳаӡбоит иҟаҵатәу, егьиу, уажәы, иҳҳәап, санаториқәак ҳамазар, уажәы иҳамаӡам санаториқәа. Убырҭ ирыхәаша, асанаториқәа рҿы аус зуа аҳақьымцәа ирыхәаша аматериалқәа ирацәаны иҳамоуп. Минеральные воды ҳазырҳәо, даараӡа ирацәоуп Аԥсны. Убырҭ абжеиҳара показаниақәа, противопоказаниақәагьы зегьы, ну, применению иҳамоуп зегьы иҟаҵаны, аха изаҳҭода? Абас еиҿкаауп акурортологиа ацентр аусура иахьа. Хыхь еиқәаҳаԥхьаӡаз, иӡбатәны иҟоу ауадаҩрақәа роуп ԥынгыласгьы иҟоу ауаа ргәабзиара аиҭашьақәыргыларазы алшарақәа рзаԥҵаразы. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ахәҳахәҭра аглыхратә палата иаҭааит Башкортостанынтәи аделегациа. Башкириатәи арегионалтә ҟәша ахаҭарнакцәа Аԥсныҟа иааит жәларбжьаратәи аусеицуразы азҵаарақәа рылацәажәаразы, ахәҭакахьала атуризм ахырхарҭала. Башкириатәи аделегациа ҩынтәуп ҳтәыла иаҭаауеижьҭеи. Уи иалыршахеит 2013 шықәсазы анапы зҵаҩыз ҩ-ганктәи аиқәшаҳаҭра. Аиԥылараҿы убасгьы иалацәажәеит егьырҭ ахырхарҭақәа рҿгьы аусеицура азҵаатәқәа. Иара убас Башкортостанынтәи аделегациа алахәылацәа ахәҳахәҭра аекономикатә еизыҟазаашьақәа рҿы аусеицуразы азҿлымҳара аадырԥшит. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны жәабран 17 рзы дахьыҟаз еилкаахеит Гәдоуҭа инхо Диана Самааԥҳа. 2006 шықәса рзы ииз. Абри атәы аанацҳауеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Жәабран 16 рзы лара ашьыжь асааҭ 10 рзы аҩны ддәылҵит. Уи нахыс уаҳа лхабарк ыҟамызт. Диана лыԥшаара иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ақалақьтәи араионтәи аҟәшақәа русзуҩцәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба аџьармыкьа ахадеи ахәҳахәҭратә комплекс «Хәымприбори» русура аграфик ҿыц алагаларазы ақәҵара инапы аҵаиҩит. Уи инақәыршәаны аџьармыкьа ахада аус аулоит аҩаша, ахаша, аԥшьаша, ахәаша, асабша, амҽыша. Ашәахьа санитартә мшуп. Ахәҳахәҭратә комплекс «Хәымприбор» ахаша, аԥшьаша, ахәаша, асабша, амҽыша, ашәахьа. Аҩаша аус ауӡом. Ақәҵараҿы иара убас иарбоуп аусураҿы рхы иадырхәо аԥҟарра хадақәа. Аҭиҩцәа ахыхьчагатә маҭәарқәа рымазароуп, асабрадақәа рҿазароуп, антисептикқәа рзықәгылазароуп. Убри аан, аџьармыкьа ахадеи ахәҳахәҭратә комплекс «Хәымприбори» рхадацәа уи зегьы хылаԥшра арҭалароуп. Аҟәа ақалақь ахадара асанитартә-епидемиологиатә станциа еиҿнакаароуп есҽнытәи арыцқьарақәа. Уи мҩаԥыргалароуп аџьармыкьа аадыртаанӡа еиԥш, ианаадыртлак ашьҭахьгьы. Абри атәы аанацҳауеит Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Фазиль Искандер ихьӡ зху алитературатә премиа «Хәы змаӡам амазара» захьӡу аноминациа ҿыц аԥшьнагеит. Абри азы адырра ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура «Спутник» зыҿцәажәаз ажиури ахантәаҩы Евгени Попов. Ари аноминациа алаҳгаларц ҳаӡбеит уи Аԥсни Урыстәылеи рзы акырӡа шаҵанакуаз ҳазхәыцны. Избанзар, иахьа ашәҟәыҩҩцәа ҳабжьара уиаҟара аимадарақәа ыҟам. Аԥсны иҟоуп уаҳа назҭахым ашәҟәыҩҩцәа аԥсышәала иҩуа. Урҭ раԥҵамҭақәа урысшәалагьы ицәажәозароуп. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара есышықәса имҩаԥааго аконкурсқәа урысшәала иҩуа ԥсыуа шәҟәыҩҩык дрыламхәымкәа иҟалаӡом. Аха иҟоуп убри аамҭаз аԥсышәала иҩуа. Хықәкыла убарҭ радыԥхьалара ҳаӡбеит, иҳәеит ажиури аиҳабы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, жәабран 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәабаа-сабаа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 2 градуск рҟынӡа иҵаауеит, ҽынла 5 градуск иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.